son to Neil Pope was a gift to the entire world, not just to Nigerians. A splendid life was cut short the way we never expected. Yes, we shall all go someday, but certainly not in this manner. I want to make a general appeal. Let us pray to the Almighty God to accept the soul of Junior Pope and cut out all the nonsense we've been putting out in the social media. Let us allow this young man's soul to rest. I am making an appeal as a father. Please. Omo, my country people, Junior Pope is really loved. A lot of people really love this guy. Seriously, you can never see anybody talking down on him. Everybody just dey pray for him. Everybody just dey say that the guy na good guy. Pete Edochie, father of Yul Edochie, don come out, come pay his own homage. 'Cause he dey see this guy, this Junior Pope now, as his son. When Junior Pope was alive, the day he wished him a happy birthday, Junior Pope was so happy. He made a video telling Swag Nation that Papa Pete Edochie called him, oh, that he's so happy. Like, he treated Junior Pope as a son that he didn't have. Seriously. So he come dey appeal to the general public, say all those people, content creators wey dey use Junior Pope tragic moment dey make money online, they go dey put out something wey no dey true. Some go dey put out something wey you sef go read, you go dey say, "Ah ah, where is human conscience? Where did the conscience of these people go to?" Come dey appeal to them, say, "Abeg, make una allow this man make he rest in peace. You guys are not helping matters. Make una leave the dead. Make una leave the man make he rest in peace." He come dey appeal as a father, say, "Abeg, make una hear me. At least I'm talking to you people as a father. Make una respect the person wey don kpai." Omo, and I felt it. I was like, I wish all these people wey dey put out cut and join just to trend, just to make money, go rest for a while. Make this guy soul rest in peace. This our daddy Pete Edochie na one man I respect so much. This is a legend. Like, whenever he speaks, you will answer, you will obey, 'cause he speaks so eloquently, he speaks so well, his words commands respect. Omo, abeg, make we hear him. Make all these content creators wey dey post about Junior Pope, make una rest, abeg. Okay, guys, see you guys on my next episode. Don't forget to like, follow this channel for more ogbonge news wey dey totori body. Na as you dey do am for here. For this page na ogbonge news we dey carry come. Update wey dey totori body na we dey share. If this is your first time coming across my page, you're welcome. My name is Cindy Gist TV. Do well to like, follow, share. E dey give me one kind encouragement to continue. Please share my videos, okay? Ngwanu, stay safe out there. Bye. And also, I want to seize this opportunity to thank all those who have volunteered to ensure that his children will not suffer, particularly E-Money, who has promised that he's going to train all those boys to whatever level they want to get to. What else can I say? I want to say that you Nigerians are very good people, but you may not know it. You're very understanding.